Dito na sa kilid. Atras, atras. Ngagat. Ilis, ilis ba? Uy, may suksok ka. Lalay lang. Oh. Opya. Gat. Ngagat. Oh, tumaki. Lugpit eh. Nice one. Antay lang. Duranda. Ayos. Okay. Oh, release. Kada bro. Grabe mo, basayang mo na. Isulod. Kaya palaguban bro, ano bukod bro. Lang. Nice one. Tapos ay itanda na ikan ni Sinibos na. Buslot ba? Oh. Atin na bro. Yeah, likod. Nice one.